Asin no, dagiti mabalin, ang mabautisaran iti danom. Naimbag nga oras tayo amin. Inakman agibingay iti ababa nga pagadalan tayo, may panggap iti panakabautisar iti danom. Nga nagapo iti Greek word nga baptizo kunana. Katikayat na nga sauan kat immersion or to immerse panakailumlum, total haan nga partial. Ha? So dijay, kat daytoy nga water baptism maysa kadagiti pundasyon iti maysa nga simbaan nga pudno nga mangisursuro iti sasao ni Apo Dios. Daytoy doctrine of baptism. So ammo tayo dito'y Matthew chapter 3 verse 13 to 17 na bautisaran ni Hesukristo. Intayo man ibasa. Kunana, dimteng ni Jesus ije Jordan anagapu ije Galilea, tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinuna na ken Jesus. Siak kuma tirebeng na abunyagam ngem apay nga umay kakanyak. Insungbat ni Jesus kini Juan, bayam a maaramid iti daytoy, tapno matungpal ta iti amin a pagayatan ti Dios, insungbat ni Jesus. So no ni Jesus mismo nganak iti Dios ket nagpabautisar kas panagtulnog na iti Ama, how much more kenya tayo nga tattao. Ngam kitaan tayo man ti focus ko tattaket dijay requirements sakbay nga agpabautisar iti maysa nga tao. Anya dagiti kasapulan nga aramidan sakbay nga mabautisaran iti maysa nga tao o na maysa nga Kristiyano. Narigat ngamin di nga pinilitan nga mabautisaran iti maysa nga tao. Tapno lang adda tayo maibaga tayo nga adda tinabautisaran manen ijay simbahan mi adda manen adda ti mo i-post tayo iti social media. Kitaan tayo man no anya iti requirements wenno dagiti kasapulan iti maysa nga tao sakbay nga mabautisaran iti danom. Umuna, must have heard the gospel. So the gospel kat daytoy ebanghelyo. Daytoy gospel kat sasao ni Apo Dios. Daytoy gospel kat ibagbagana maipanggap kini Jesus nga isu iti mangted ti panakaisalakan. Nga ni Jesus kat inmay nagtao natay ngem nagungar manen. Kunana. So haan nga mabaling nga mapilit iti maysa nga tao kaserserek na payla ang ija simbaan, dua payla ang Domingo na barbaro isu na ket mapiliten nga agpabautisar iti danom haan nga mabalin kakabsat. Karkaro tati tattao ket agsasabali tayo nga iti level iti panakaawat iti sasao ni Apo Dios. Ada dagiti na partak nga makaadal nga makaawat. Adamad dagiti masapul nga at atidog pay nga panawan. Kan depende idijay kun panang convictar ti Holy Spirit. So dijay ti umuna masapul met anga na awatan na nanggan na iti ebanghelyo na awatan na no apay nga kasjay ti aramiden na maawatan na wenno naawatan na no apay nga adda ti maibagbaga nga panakabautisar iti danom iti simbaan. Dijay ti umuna. Maikadua, must believe the gospel. Ti maysa nga tao sakbay nga agpabautisar. Masapul mo ta nga dati pamati na pinati na dijay ebanghelyo. Nakumbinsar isu nga agpabautisar. Kaslamot ti maysa nga produkto hamo nga gatangen iti maysa nga lako no hangka kumbinsido. Hamo nga gatangen iti maysa nga produkto no haan mo nga patien nga kaya nga nga aramiden dijay wenno agpaiso nga ta. Nya so must have believed the gospel. Masapul mo't nga pinati na
no sino ni Hesus Kristo, mamati kini Hesus Kristo, mamati nga ni Hesus Kristo kat nagtao natay kat nagungar di jay launay, mamati nga ti panakaisalakan kat babaan kini Hesus Kristo, haan nga gapo iti pastor, haan nga gapo iti relihiyon. Di jay iti maikadwa. Maikatlo, daytoy launay ti rason no apay nga nagkaskasaba ni John the Baptist, binagaan na dagiti tattao nga aming nga dengdengeg nga napanan na masapol nga umay iti panagbabawi. Panagbabawi dagiti nagbibiyagan nga hanga makaayayo kini Apo Dios. In my iti self-realization nga tsimpo nagayaman nga agbabawi ak. When madigayam dagiti inkaskastak iti inararamid ko iti panagbiag ko. Di nga panagbabawi. Kunanay ije Acts chapter 2 verse 38. Kinunana kadakwada ni Pedro, agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, pabunyagan kayo itinagan ni Hesukristo, tapno mapakawan dagiti basbasolyo, kat awatan yon to ti sagot ti Espiritu Santo. Haan gamin nga umay iti presensya ti Holy Spirit, no haan tayo nga bigbigan nga nagbasol tayo, kat no haan tayo gamin nga bigbigan nga nagbasol tayo, haan tayo nga dumawat iti pamakawan. Hinya? So, masapul, sakbay nga agpabautisar iti maysa nga tao kat binigbig na nga managbasol isuna. Romans 3:23 nga kuna na nga amin tayo kat nagbasol. No ibaga tayo nga saan tayo nga nagbasol kat nagbalingan na kuna na nga ni Apo Diyos tinalangsot hangad tayo. So amin tayo kat nagbasol. Masapul nga iti tao sakbay nga agsubmitar iti panakabautisar kat inmay iti panagamiris, inmay iti panagbabawi nga nakonviktar gapo iti sasao ni Apo Dios nga naipaadal ken kuana. So dijay iti maikatlo. Maikapat ken maudi kunana, answer God with good conscience. Daytoy kat no dimteng dijay tiyempo nga nanggagam iti mensahe, pinatim iti mensahe, nagbabawi ka. Kat umay iti conviction, wenno panangidaldalan ti Holy Spirit kinyam, iti konsensyam, nga kunana nga agtungpal ka iti baptism, ada dijay tignay kinyam, ay tsimpunan kabsat nga agpabautisar ka iti danom. Adalakit di iti gundaway, adalakit di iti tiyempo. Kanawaya ka nga mga ramid ditoy. Api nga ibagbagak da iti adagaming nga ikas pangarigan niya, nagbisita tayo di ospital kat matmatayan di di tao, hantay nga mabaling apan pilitan nga mabautisarang tapno lang umay iti panakaisalakan. Pahanamot nga imbagagamin nga no mabautisarang kakat umay iti panakaisalakan. Ni Apo Diyos lang ti makinam mo ijay. Ti importante kat agtulnog tayo kunana kaslaki ni Hesukristo. Agtulnog tayo ta isu iti pagayatan ni Ama kat maipatungpal iti kinalinteg kunana. So no kastoy garod nga dagayam ti requirements iti water baptism. Haan tayo garod nga mabalin nga mapilit iti maysa nga tao nga agpabautisar. Kaslaki niya tayo nga paryentes. Haan tayo nga mapilit, mabaling nga mapilit ti anak tayo nga agpabautisar da no mismo isuda kat handa pa lang nga naawatan ti rason no apay nga aramidan da dijay. Agsubli tayo iti requirements. Maikadwa, no kastoy gayam nga adda ti requirements. Kasla dijay inaramid ni John the Baptist nga sakbay iso na nga nagpautisar kat nagkasaba iso na panggap iti repentance panagbabawi. Haanggarod nga mabaling nga bautisaran iti ubing wenno baby. Ni Hesukristo na bautisaran iso na iti 30 years old. Ngam iti ubing iso na kat na ididikar iti simbaan kunana iti Matthew mutlaeng. So no kastoy garod iti sitwasyon haan nga mabaling nga babautisaran iti baby.
maididikar iso di jay. Ti baptism ket umay laeng kadagiti tattao nga naawatan na nagbabawi ammuna ti basol ken saan nangnggan na ken namati iso na iti mensahe. Ken ti maysa nga unay tayo ngay ket iti panakabautisar umay daytoy kadagiti tattao nga pinatida iti mensahe iti sasao iti Apo. So dijay laeng kakabsat iti ababa nga maibingay ko. Sapay ko mata adda iti naadal tayo ditoy. Kat salamat man ti orasyo.